ৰাজ্যিক বন্ধ হিচাপে বন্ধ ঘোষণা কৰক। চামপৰা হৈ কোঁৱৰবাৰীলৈ যোৱা নদীৰ দুয়োকাষে গৰাখহনীয়া ৰোধ কৰক। আজি মিচিং আৰ্টিষ্ট এছ'চিয়েশ্যন মা তৰফৰ পৰা অসম চৰকাৰক দাবী জনাইছে যে মিচিং জনগোষ্ঠীৰ প্ৰধান উৎসৱ আলি আঃয়ে লৃগাং দিনটো চৰকাৰী বন্ধ হিচাপে ঘোষণা কৰক আৰু কোঁৱৰবাৰী আৰু চামপৰা যোৱা ৰাস্তাখন অতি শীঘ্ৰে পকীকৰণ কৰক বুলি এয়া মিচিং আৰ্টিষ্ট এছ'চিয়েশ্যন মাৰ তৰফৰ পৰা আৰু কোঁৱৰবাৰী গাঁৱৰ ৰাইজৰ তৰফৰ পৰা অসম চৰকাৰক বাৰম্বাৰ অনুৰোধ জনাইছো যে এই ৰাস্তাখন অতি শীঘ্ৰে বনাই দিয়ক। আৰু কোনে কোনে এই ভিডিঅ'খন চাই আছে অলপ শ্বেয়াৰ কৰি দিব, যাতে যেন এই ভিডিঅ'টো অসম চৰকাৰলৈ পায়। Ukumém kopak bomdung, garigém kopak bomdung, sém protirod nam demand dé ngoluk. Ali Aye Ligang ৰাজ্যিক বন্ধ হিচাপে বন্ধ ঘোষণা কৰক। চামপৰা হৈ কোঁৱৰবাৰীলৈ যোৱা নদীৰ দুয়োকাষে গৰাখহনীয়া ৰোধ কৰক। চামপৰা হৈ কোঁৱৰবাৰী হৈ ৰেগাম কলেজলৈ যোৱা ৰাস্তা শীঘ্ৰে পকীকৰণ কৰক। আলি আঃয়ে লৃগাঙক ৰাজ্যিক বন্ধ ঘোষণা কৰক। আলি আঃয়ে লৃগাঙক ৰাজ্যিক বন্ধ ঘোষণা কৰক। বাংকেলেম হৈ চামপৰা কোঁৱৰবাৰী ৰাস্তা পকীকৰণ কৰক। চামপৰা নদীৰ দুয়োকাষে গৰাখহনীয়া ৰোধ কৰক। চামপৰা নদীৰ দুয়োকাষে গৰাখহনীয়া ৰোধ কৰক। আলি আঃয়ে লৃগাঙক ৰাজ্যিক বন্ধ ঘোষণা কৰক। অসম চৰকাৰ হায় হায়। মিচিং ৰেগাম। মিচিং ৰেগাম। আলি আঃয়ে লৃগাঙক ৰাজ্যিক বন্ধ ঘোষণা কৰক। চামপৰা নদীৰ দুয়োকাষে গৰাখহনীয়া ৰোধ কৰক। আমাৰ দাবী। আমাৰ দাবী। মিচিং artist association. Mising artist association, আমাৰ দাবী। আমাৰ দাবী। আলি আঃয়ে লৃগাঙক ৰাজ্যিক বন্ধ ঘোষণা কৰক। চামপৰা নদীৰ দুয়োকাষে গৰাখহনীয়া ৰোধ কৰক। চামপৰা নদীৰ গৰাখহনীয়া ৰোধ কৰক। বাংকেলেম হৈ কোঁৱৰবাৰী হৈ ৰেগাম কলেজলৈ ৰাস্তাৰ শীঘ্ৰে পকীকৰণ কৰক। আমাৰ দাবী। আমাৰ দাবী। মিচিং artist association. Mising artist association. Sé gíí gísam mul lambésém kangkanpé mosipé lagidagém dang ngolukké dabi sonot dedung. Samporan abu sém, Sampora abu sok duyupare boulder span ko kégela, ngoluk sobbotatu gorakohonia rodh kori pini ngoluk sobbotatu ngolu onyanyo jonogosthir logot ngolu gípíla dopé ngoluk sobbota sém léngkannar dopé ngoluk Mising culture dém arík Mising idak ngolu, ek porong odak sé culture sém ngolu sé abu sé gorakohonia sipé mílo ngok ukumém kopak bomdung, ngok arigém kopak bomdung, sém protirodh nam demand dé ngoluk kadung. Odokké Ali Aye Ligang sém not only popé ngolukké 13khon district lo ngolukké Mising taniyé dungai, odok popéké generation tu beleg, etiyar generation tu beleg. Hoito odok malot gilot dangu lage, supakké malot gilot dangu pai, jihetu আমাৰ মিচিং সমাজৰ পৰিসৰো বহুত ডাঙৰ হৈ গৈছে। Ngolukké polo topé sin gípénam lambé lendubong. Ngolukké Delhi, Dispur bo sin taniyé dubong. Mumbai bo ngoluk taniyé dubong. Gotike Mumbai bo bipíla manggom sin, Delhi bo bipíla manggom sin, ngoluk Okhom bhumi so, Okhom ara so Mising réngam sok ngoluk mabar yanam ngoluk mohotsob sé Ali Aye Ligang sém ngoluk rajyik bondho hisape ghoshona koribo lage émna ngolu sorkar ropé ngolu sokké demand ye, ngolu slogan ém mariye, ngolu artist jihetu ngolu airup andolon ém ngolu ilamang kintu ngoluk alí sé gípaye, ngoluk agom sém ngolu sorkar ém lubisupaye. Dok légangé takamé ei শৃংখলাবদ্ধভাৱে এখন সমাজ গঢ়িবৰ কাৰণে ngoluk demand কেইটা শৃংখলাবদ্ধভাৱে unity kokala uniform na ngoluk agom kídísém ngolu léngkannai. Jihetu ngolu sin ngolu ammé lédu mokotsunnam na ngolu lédu mokotsunnam na lusulu mang আমাকো সভ্যতা পোহৰ পাইছে émna ngolu mésudak.